Lansei le dia ka sum bikhiat tawh tuat leng ka ngah di bangzah tam maw? A kaih dia maw? Lai ka simna le ka kanna tungtawn ka upmawh gen hi lo in ah, pawlkhat zat pah theih ding hong, thu sawm hong kinging ing. Mothak cih ciang hi in ah, mothak tawh hong pan leng, mothak pen a sawtsawt ciang a teek a suak ahi ve, teeknu a suak hi in. Tua hi ciang a teek le mo i cih pen, teekte pen mo lui, mo a semsate hi in ah, mothak ahi hang nidang a teek, nidang ciangin ah teek a suak ding. Tua ahih man mo le teek kilem lo cihte pen a tomin ci leng mo le mo a kilem lo hong suak maw? Tua pen definition hi vak in ah. Mo neite i zuih ding thu sawm. Nambat khatna, hih ka monu pen ka tapa zi hi. Maw? Vengte mo hi lo, vengte tapate i mo hi lo. Nang sung pana suak ngiat na ta i zi ahih ciang a, tua pen tel ding. Nambat nihna, hih ka mo pen ka tapa in a it mahmah a, a lak ahih ciang ka itpih ding maw? Tua hi ciang ki-it tuak ding. Nambat thumna ah, a nu a pa nusia liang a ko hong beel. Maw, hih moten pen nu le pa nusia liang a ei, khuano a teng khilkhel, nautan a inn sap maw? Nautan in inn sap hi lai. Ang tua pipi mah i tapa ang itsak sam ahih ciang a teekten pen le suan piahpiah sam lo dia maw? Ei tanu dan a bawl ding maw? Nambat lina ah, hong khoi hong vak ding a amau hong kikham, hong kipiate ahi ve. I kihatsak mahmah, i kiteisak mahmah hun khat ciang teek leng pen kah leitung kikah zo nawn sam lo ahi maw? Pi teekte khong, pu teekte khong. Tua hi ciang a i pite, i pute a teek ciang pen hong en ding kua hiam cih leh i tanute hi nawn lo. I tanute amau mo thak ta. Tanute a suang hon khat om ahi ve. Boi, pai o ci-in. A singkuang tawh khong a mo khaksa a tanute kemsak lai a pi teek pawlkhat in maw? Tua hi ciang a hong khoi hong vak ding ka mote, a tawpna ci leng ka gam a ngah ding pen hih ka mo le ka ta ahih ciang tua pen tel sitset ding. Nambat ngana ah, ka kepsiam kei a leh mi a, tulai nungakte pen pilai, a belh tak lo pasal khong amau nusia ziau ngam lel, maizum ngam. Bang hang? Sih dong ken hih sahang khut ngai ut kei ngei ci lel, tai lel. Tua hi ciang a kepsiam ding i mote, donsiam ding. Zuakzuak lo ding mi lak. Nupi thum li bang kikum le pen mote thu kikum hi lian ai. Maw? Gen siasia lo ding, zuakzuak lo ding, maisak ding. Innkuan nuam ci pen a kimaisak pahpahte hi ei. Sorry ci ziauziau di ei. Kimaisak ding na. Khatvei Mizo gamah innkuan a bup vua a monu a kipan. Zingsang nai 9 a tho phing ci ai. A teekpa zong tho, monu zong tho. Leng la khan a vek vua sorry kici lele. Maw, ei Zomi sungah pen mote tho baih ding, mei tawh ding, an huan ding, hi pong in. Kitho zo nawn lo mote zong maw. Tua hi ciang a kitelsiam mahmah ding. Tua ciang hih nambat nga lakah ka cih nop ah, i mote khong saisai se lo di. Saisai hian kitheisakin ko hun lai kei ka mo thak lai cici lo di na. Saisai se lo di. Siasi. Oh. Kiteisak mahmah e. Khualam khua mo teekte pawlkhat bang, teekte pawlkhat bang bel a mote sang kihoihsak zaw hi lai. Kheukhau se in maw. Peuh kidem hai ai e maw. A teek, a mo nun suai cu khat a nei le a teek nun zong khat lei. Ci dan. Tua pen a tanute vai omsak ci dan. Kidem lo ding maw. Saisai se lo ding. Amau nupa lem peuh le a man hi lel ai. Saisai in. Mate. Nambat gukna. Ka tapa in hih ka monu it ahih teh ken zong it ning ei. Maw. Aman it mawk hi ven. Kei bang tun ka mo pen Falamte ahi ve. Bangzah tan a i nial hanga amau lem mahmah lel ahih cianga Donald Trump hong pai zonga a kitat dih lo ahi ve. Tua ahih cianga amau lem, amau ki-it mahmah ahih ciang tektek it zawh sawm ding hi lel ahi. Pawlkhat bang kikum khualkhual in dah siangin inn luah ding ci. Inn luahte, inn luah lote kisai nawn lo tun. Nuntakna a kitai hi ta. Nambat sagihna, ka mo, ka mo cici lo ding hi na, ka tanu ci ding. Ka tanu i cih ciak cianga, mo cih cianga hong paipak, hong lenglapak, i nasem ding, puansawp ding dana kingaihsun ahi maw. Ka tanu. Dena Ruth Lai Siangtho sung i cih mah banga Naomi in a monu pen ka tanu ci ahi ve, nih vei tak ci ahi ve maw. Ka tanu, my daughter. Tua lungsim pen Zomite nei thei leng pen kikhangto mahmah ding hi cih pulak nuam ing ei. Tua ahih manin monu panin tanu ah hih dana i cih theih kei leh i taten pen zi nei lo ding. Bang hang? Nu gilo lua i cia zi nei ngam lo hon khat om. Tangvalpi maw. Tangvalpi hon khat pen a nu gilo lua i cianga a nu teek ngak phot hi zen ahi. Ai kei a nu i dam lo ngak phot, a nu a zawm dikdek kiciang zi la pan cih khawng a om hi maw. Tua pen a mi khawng a kilak pah thei le bel khualam in maw, tua bel maw. Nambat giat. A nat a sat le i mote pen khoi ding, kem ding. A nauten don in cia, USA ten khak lo de ci lo di e. I mo a nat le tekte i don di ta huan ahi ve. Mi mo hi nawn lo, nang mo. Tun bang innkuan sung a kibuai bang om hiam cih leh tekte na a mote don khol lo ahih ciang mo a tan a khuai a si, a si hon khat om maw. A ciang a mo a dam kei le pen tekten, inn papi inn nupi ten pen don ding kem ding zato puak a i kep ding pen ei ta huan hi. Bang hang? Hun khat ciang ei a tekte zong i nat ciangah hong don hong kem dingte a tawpna i sih ni ciangah khitui luanga i hankuang nawla hong tu dite hi mawk ahi maw. Tua hi ciangah nat ciang kidon ding. Tun bang hih kidonna punah nambat kuana ah i mote i nungsang zong tekten khualsak ding maw. Sungte, sungte, sungte cici lo ding. Sungte effect a kizom mang hi ve. Tua hi cianga ko bang tun ka mo pen tagah ahih cianga pasal bang om nawn loin amau nih thum nih khawng bek nungta lai, omna uh kician lo. Keimah bang makai inah awng zuai zongin om omna a sanggamte tawh cycle tawh va kha in va kimuhpih in man kizai in interview khawng va bawl. Amau a pau bang uh kithei nawn lo e. Falam pau le thei nawn lo. Kawl pau a kiho mai. Zonpih, tanaute kanpih, tamu a zong a tanaute kanpih, hawhpih. Tua pen ka u bang inah amah pen Kawl pau kiva pha lo ai tam. Mi laka pai zong nuamsa lo ai tam. Ama tanga a zi pen ken a sungten hawhpih kai ve maw. Cihnopna tekten pen i mote i nungsang pen i khual mahmah ding kitangsam. Hih tawh kisai in ci leng ei mi veve Chin lamah, Khalkha lam, Falam khawngte hat mahmah ve maw tua dan. Tua hi cianga i mote i nungsangte pen khualpih ding. Nambat 10na ah mo kem siam i hih theih nang hanciam ding. Mo khoi siam ding. Mote ciahciahsak maw. Ko bang tun mo nih nei. In ka nun pen a lungsim ah bang om. Mote pen innteek tangsak a, innteek tang a, thu khat peuhpeuh pen vaihawmsak, tawh kemsak hi lel ta. Teekten pen tawh khualam mawngah tawh ki-ok ai ve maw. Tekten ok teta. Hi lian sut theih vet lo dia deih taka a kingeih lian a bawl. Tua dan hi lo in kimuanna omsak ding ah i tekte pen kem siam ding, i mote pen kem siam ding, khoi siam ding. I mo gen siasia lo ding maw. Mote kem siam ding. A tawpna ah Lai Siangtho Mate a lian 7na sua Topa Jesu in thu nam nih gen in bang hiam cih leh, suang tunga kilam inn le sehnel tunga inn kilam ci-in ah. Suang tunga inn kilam pen huihpi, guahpi, tuihual hong pai hang kip den. Tua pen Topa Jesu tunga kilam cih innkuan hi. A nihna sehnel tunga kilam ci-in ah, a kip lo, a hoi ziau thei, haksatna a thuak zo lo innkuan hi. Innkuan nuam i suah theih nang pen Jesu tungah i kilam kul. Teek in zong Jesu piak lungtang nei a, mo in zong Jesu piak lungtang i neih ding i tangsam. Lai Siangtho sungah i et et takteh teek a nei lo khat bek om a, Eva bek hi. Eva in teek nei lo. Tua lo bupin a vek a teek a kinei hi. Tun khangnote bang hi lai i tut zihziang hun khat ciang nu mun din mun, teek munah kiom ding hi. Kei tawh kizai kei kici thei lo. Bangzah tan boih ngah a, gualzo a nuamsa i zongin i innkuante a cidam kei le leitung pen ei a dia nuam tuan lo. Kawlgam bup ah bang party hong kah zongah i innkuan lem kei leng khiatna om lo. Tua ciangah pawlpi nuam i suah nang pen innkuan hoih hong kisam masa. Gam hoih i suah theih nanga innkuan a hoih kul masa ahih manin innkuan a pankhia pen Pasian hi a, tua Pasian in ah thupi sa ahih manin i ministry sangin, i zingvaite sangin innkuan thupi zaw hi. Tua innkuan lakah a thupi mahmah bang om hiam cih leh teeknu. Papi khat in ah a lah a inn vua laisuang hi ci. Innkuan lutang pen kei ka hi a, a hang ka zi thuthu in kigamta dih hi ci se. Bilbel. Zite pen innkuan mawtaw hawl bang leh a hawl taktak amau hi zaw. Inn nupite maw. Inn nupi le mote party khat ah nong om lian, party a tuam dang ah nong om lian uh le bel leitung kisia hi ta. Tua ciang party kibang ding. Lupna khan khawngah mami khawng ngingngingsak maw. Lupna khan ah mami khawng ngingngingsak. Ne tuam, zang tuam, cite pawl zang lo ding maw, kuamah ciat. Tua ahih manin mo na deih kei le bel lem lo. Teek na deih kei le zong nang pen na om suak kul. Tua ahih manin teek ahi zongin mo ahi zong, a kikham thei lo a piangsa thu. Zi nei pasal nei i hih nop le pen teek neih loh phamawh, pasal neih loh phamawh, suan le khak kizom suak a i om nop le teek le mo ahi zong na khempeuh pen a kizom diamdiam ding hong suak ahih manin tuni in za bek lo a innkuan nuam i lam theih nang nute a diakdiakin teekte mahmah kiniamkhiat suk ding. Hi zo no, no thu thu ei, no thu thu. An ka pi bangin bang ci, an nong piak le kei an ne di le ling ei ci. Tua di le lai. Phone khong tawi in po. Thu khong thei mahmah pong lem lo ei, bo tekte. Thu khong thei mahmah in. Mote i van lei khong a manzah khong kankan sese lo di ei. Tua ahih manin mo nei tek khat na hih leh hih thu sawm teng bel zui lecin bel nuam mahmah ven tua i khuasung maw. Tua ahih manin ah Adam Eva panin ah innkuan piahtana piang. Innkuan pen piahtana suksuk ahi ve. David te khawng, Jacob, Mosi, Eli, Solomon te, Hosi. A vek a mi khempeuh innkuan piahtana a thuak hi. Ahi zongin bangbang huihpi hong leng a, hua lai-a a pau siam, mi gen siam, mi a sizung siam, vengte a om hangin ei kilem peuh leng maw. Leitung kangin, leitung a bangzah tan, van man khangin leitung kisia ta leh ei teng kilem diamdiam peuh leng innkuan pen vangam ma le hi, halleluiah. Tua manin i pawlpi a nop theih nang innkuan humselte ahi zongin A kitangsam mahmah hi. Pawlpi sungah zong hi dan. Tun ciangah thugen sawt khawng kuamah ut nawn lo. Sidan a taplemte bawl dan. Tom leklek a thugen khawng kizang mahmah ta hi ei tun maw. Beckham, bawlung siam Beckham bangin nungah naupang thupitna tomno online a gen ahi ve, UNICEF te kiang pana. Tom leklek a effective taka thugen kizang ta hi ve maw. Lusuk ngawi le cin, hun zangzang ci khawng kizang nawn lo ahih manin tutung taplemte pen update mahmah hi maw, update mahmah. Update bek hi loin hei khawng nong pia in ah. Nuam peuhmah kei pen man het lo. Deng ciang zong refreshment ngak man lo zing ciang, ka thesis ka ap kul ahih ciang tua finalize nuam ka hih ciang. Tua khit ciang na ciah suak ning in ah. Piak thuah dih khawm leh hong pia bah le lun la. Tua zah ci nei, lungdam peuhmah ei.